¿Qué es para ti la belleza? La belleza. Pues nada, una cosa más que tenemos. No la envidias. No, ¿me estás llamando fea? En absoluto. Eres muy bella. Sí, sí. Mira ese primer plano. Soy bellísima. Soy bella, pero soy bella por dentro, ¿eh? ¿Ah, tú crees en la belleza interior? Sí, sí, sí. Igual que en la ropa interior. Sé que la hay. Sé que la hay. Sí, sí, está bien.